Tsiedo uko keze kepushü kenyü liro, Ketholeshü phrükelieu, Jeremia 18, haki hanu mha kropuo keze di mehoshünyü ba, lithou mu linuou, ndie, linuou kecü uko hau keze mehoshünyü ba. Ukepenuopfü kikemhiekecü themia mehoya. Kikemhiekecü themia puo se di senyüyakecü keze mehoshünyü ba. God looks for clay. Ukepenuopfü rünuo se gali chüliekevi linuo sü meho bayakecü keze di mehoshünyü. Uko hadzüko rei huomia kepethakecü rei siya. Ukepenuopfü themia kikemhiekecü puo senyüya ga idi fat Christians ikecü puo puya, FAT. What kind of people does God look for? Fat Christians, we have heard about that also. F liro faithful, A liro available, mu T-u liro teachable. Faithful, züsü dietho, die ze nu tuokelie. Available liro, Ukepenuopfü u seketuo la we available bakecü, uthuo u khapie puo tsüshüliekevi, süseya. Mu seu liro teachable. Kepetha die lielieyakezhamia, die ze nu tuolieyakezhamia kecü, Ukepenuopfü sü mehoya. Kepenuopfü themia puo mhasi, puo kishükinyi, sü rei zo mo, de kemeyietho hako, puo die ze nu tuoliekevimia sü mehoya. Mu tsiedo zo shierei sükemhie puo nu keze di mehoshünyü ba. Ukepenuopfü no mu a se di kekreimia bu nu theja ngulie nyüya. God wants to use you to be a blessing to other people. Mu hau nu, Ukepenuopfü, the potter and the clay, lithou, mu puoe se di pot chüshüyakecü, rünuou puo dze pukecü sü. Ukepenuopfü themia kimhie zü kropuo mehoya ga liro, puoe se di puo thuo puo kru nu rheishüliekevi. He looks for those he can mold, he can shape kecü. Uko rünuo mehoshü ro, clay mehoshü ro, puo thuo puo plan, puo agenda puo rei ba mo. Derei puoe se di lithou-e se kedipuo chüshülievi shikecü, puoe puo duty-u ro sü zo. Rünuo ha mehoshüta liro, puo thuo hidi keba nue puo value rei ba phi mo. Clay in itself, just lying on the ground, it doesn't have much value, it doesn't have much worth. Rünuo puo zo, nuo ba puo zo. Derei puoe lithou potter u dzie nu le di, potter u se di mha kevi chüshüya, mha kezivi chüshüya. Uko thekhrü huo voketa ki, uko kehou nu, thenuko rei uko fundraise shükecü la, uko pot kro puo se vor ze phi, zivi sesekecü, puo ma rei vi sesekecü, u nei se di themia kekra khrülie, chü kezivi phishü. Derei ukoe puo finished product-u ngu ba zo, chütsikelieu. Ha mhodzü ro kirapuo nu se vor shi, pot tsüko chülie di Rajasthan nu se voryakecü a rei, sizü puo rei si. Derei kijü nu keba kie puo ma nei phi morei lievi. Derei ukoe lithou potter we se di mha kezivi puo, pot kezivi puo chükelie la ukoe uko nei se di khrülie mu se vo u ki ketsokecü sü chü ba. Rünuo puoe puo quality hikecü se clay pie pot chüliekevi. Puoe moldable morosuo. Moldable se di mha di rheiliekevi puo sü ba morosuo. pliable, easily bent, se di flexible di sü. Süsie clay puoe puo master, puo potter-u dzie nu, puo thuo totally submissive to the will of the potter. Those are the qualities of a clay in order to be made into a pot. Mu sükemhie, Ukepenuopfü zo shierei, uko se nyüya, n se nyüya. Mu Ukepenuopfü u mehokecüu liro, a themia hau, thenu hapfü ha, se di a kru nu shülie vi mo mo ga, puo shape chüshülie vi mo mo ga, puo mold chüshülie vi mo mo ga, a puo selie vi mo mo ga kecü Ukepenuopfü sü mehoya. Vado puo, we hidi puya, a keviko a si ba, a talentko si ba, a mhaphroko si ba. At times we say, I know my strengths, my talents, and my gifts. Mu a süla nu cie kikemhie di Ukepenuopfü lie chütuo shi kecü, a sü si bakecü sü, sidi confident phi baya. And we look at ourselves and we say, I know my strengths, and I know how can I best serve God. Confident phi baya. De vado puo, uthuo u si balie vi de u si rei tso motaya. Tsiedo, die puo pu phiyakecü puo, die kro puo pu phiyakecü ro, self-confidence, self-belief, believe in yourself kecü sü rei pu phiya. Tsiedo ro, corporate worldko nu zo shierei, mha kehoupuo zo shierei, mantra-u liro süte, self-belief. Believe in yourself. Self-expression, n gei kebau sü express shüliekecü sü puya. Derei sidi uthuo u peleta di Ukepenuopfü u khremerükecü rei tsataya. Sometimes we can be too confident in ourselves, believe in ourselves, and not have much confidence in God. Derei uko kepelemia la ro, Kepenuopfü gei u confidence ba morosuokecü. A süla u zo confidence, u kethepfu sü nei morosuo. Derei a thuo a pele keyieta, believing in myself, hau rei vado puo menuolie mo zo shie, se kekrüwaliekevi a sü rei leya. Uko bu nu kepelemiako la zoe, uthuo u kevi kekuou, u chüliekeviu, sünu pele mo di Kepenuopfü pelelie morosuokecü uko hau rei leshü morosuo we. Mhasidie 22:18, Proverbs 22:18. King James Version nu ro idi thushü, Where there is no vision, the people perish, isi. Derei version kekrei kro puo mu a neiko kecü puo liro NIV nu ikecüko ngulieya. Where there is no revelation, the people cast off restraint. ESV, English Standard Version nu liro, Where there is no prophetic vision, isi. Tenyidie nu kesau nu ro idi thu ba, siedzekesi die ba kemo ra, isi. Themia u kethe kerekecü ba motaya. Tsie keweu nu liro, themia zie mho nguya kemo ra, themiako kataya, isi. Ne a thuo version hako meho vo di puo krutho puo liro, where there is no vision kecü rei tso mo di, where there is no revelation. Revelation liro kedipuo ga liro, Ukepenuopfü geinunu ha phra parkecü. Ukepenuopfü reveal chükeshü. Henry Blackaby ikecü puo, pastormia puo, leshü kethumia puo. Puo teicie huo voketa ki leshü puo thushü, Experiencing God idi nu. Mu nieko hau ngulie sie bookstore-ko nu rei ngulieya, tsiedo ngulieya mo sie si mote. Derei u meyie rei phi, leshü hau phrüshü morosuo bi, a ro hau recommend chüya. Experiencing God kecü puo. Puoe leshü kekrei puo nu idi thushü. Puo kepu tou, verbatim hau a thu se tuo mo derei hikecü puo thushü. The world operates on vision. God's people by revelation. Kijüe vision nunu sü mhachüya. Derei Ukepenuopfü themiakoe revelation nunu mhachüya. Themiakoe mha kezha kevi u neikecü le mu rhü se palieya. Sidi uko thuo uko organize chülie di sü achieve, sü huokecü chüya. People dream up the greatest and most satisfying things, goals and objectives, and organize themselves to achieve it. Sidi pushü. Derei, but God's people, derei Ukepenuopfü themiakoe, ukoe puorhi krei sekecü puo nunu function chüya. God's people function in a radically different way. And they arrange themselves, their lives, according to the revelation of God. Isi, mu krei sete sü. Kijüe, uthuo mha kro puo rhülie, sidi sü huoya. Derei Kepenuopfü themiakoe, Kepenuopfü kedipuo pu ba shi, Kepenuopfü kirapuo mhachü ba shi, Kepenuopfü kimhie di mhachü ba shikecü sü silie di, uko kelhou adjust shüpie Kepenuopfü medo nu khashülieya. Mu hau le menuo se sü morosuo ba uko. Kepenuopfü kirapuo mhachü ba ga? A keleu mo, kehou keleu rei mo. Derei Kepenuopfü kirapuo mhachü ba, Kepenuopfü medo kirapuo ga, sü silie di u kelhou align chüpie, u kehou zo shierei sü align chüpie sünu shülie morosuokecü. Uko themia ha history meho vo ro, themia mha kevi kekra rei lelieya. Derei Kepenuopfü geinu vor mo zo shie, mha kevi kekra rei se kekrüwaya. Themia uthuo mhosuo la rei mhachü bataya. Rei mha kezha chülie, derei mha pekakecü, mia pesekecü mhatho, kemiakokecü shicü rei chütaya. Mu Kepenuopfü geinunu vor mo zo shie, chü zo shierei chü re se bataya. Uthuo le pejükecü, u resources rei ba kemo, tsakecü shicü rei chütaya. Derei Ukepenuopfü kirapuo mhachü ba shi, we sü pfhülie liro, Kepenuopfü we se morokesuo, chülie morokesuo, resources zo shierei, mha kehoupuorei Ukepenuopfü sünu u khruohishüyakecü pele. Uko Bible nu meho vo zo shie, heroes of faithko, uko dze kepuya. Derei uko rei mhapuorei uthuo u kiatie nu ro, vikreikecü sü chü mo. De uko Ukepenuopfü die zeu nu tuoshü. Abraham puo dze phrüya. Abraham zo shierei kekreimia ki vikrei rei zo mo. Uko Ketholeshü Keweko nu rei meho vo sü ro sikecü kro puo ngulieya. Derei Ukepenuopfü thapie uko kiekeshü nu, die ze nu tuokeshü. Abraham rei puo ketha chü ba, uko siedzekesiko zo shierei meho vo ro uko rei uko tha chü ba. Di Kepenuopfü medo si di tuoshülie. Kepenuopfü medo vorkecü ki vado puo, u keleu ze rei ketherü sekecü sü chütaya. Sometimes God's will will not make sense to us. It will defy all our reasoning. It will be inconvenient also. Di Kepenuopfü medo vi. Ukepenuopfü Abraham kikelie ki, no tuo volie, no tuo volie, kijü thapie n pekie shütuo shi. Rüna zau rei pu mo, derei tuoshülie ishi. Abraham die ze nunu tuoshü. Ukepenuopfü Abraham kikelie ki, Abraham medo puo opinion rei ketso mo. God did not ask the opinion of Abraham also. He just said, "Go," and Abraham obeyed God. Ukepenuopfü, u kikru la zo shierei, u future la zo shierei, u church, u seyie la zo shierei, kedipuo vituo kecü u ketsoya mo. Puoe u chüshü, mu puoe u la vikecü sü si ba. In the same way, God also does not ask our opinion about our future, what will be best for us. He does not ask us about our family, our church, our nation, our society. He knows what is best, and he asks us to follow him. Puo siemedzili nu kecü sü pushüya. Mu süla uko Kepenuopfü siedzi chütuo di parkelieko, hau nu puo siedzi chülietuo mu mo shi kecü thu rei sü le baya. Vadopuo u mharhüko ba seta di we Kepenuopfü die zeu nu tuo tsolie motaya. Kepenuopfü mharhüu nu tuolie motaya. Jisu rei u kiekecü puo siedziko kiekelie, "Come, follow me, and I will make you fishers of men," isi. Jisu rei si ze, vorlie, a siedzi chülie. Silie liro a nieko bu nu themia ketemia chütuo kecü sü pushü. Uko Ukepenuopfü trust chülie vi mo mo ga? U future, u kelhou la Kepenuopfü trust chülie vi mo mo ga? Mo uthuo u plan, u mharhü vi nhie kecüko le tuotaya ga? A hau mehokeba ki u la rü mo. Hau rephi. Kedipuo la ro, uthuo u mharhü ba phiya, u plan ba phiya. De sidi uthuo u khapie Niepuu mhodzü khashülie di, Niepuu n medo dipuo ga, no a chathaliecie, a n siedzi chü nyüliekecü chüre setaya. Uthuo mha kropuo rhülie, sidi vadopuo Kepenuopfü ze kepecü bataya. Kekreiatie puo liro, we uthuo u kethachüko meho bata. At times, on the other hand, we look at our weaknesses. And sidi le di a thachüthor. Kepenuopfü kimhie di a kemhiemia puo ze di mhachülietuo mu. And we say, "I'm weak. How can God use me?" kecü sü letaya. Derei uko thie leshü morokesuo liro, Ukepenuopfü u strength, u keviu pie se puo limit chüwaya mo. Vadopuo ue hau vi nhie batuo, Ukepenuopfü süki vikuokecü puo le baya. God is not limited with our strengths. Sometimes we think that this is good enough. And God will say, "That's not good enough. I have greater things for you." Morei vadopuo ro, we look at our weaknesses. U thachüko mehoshü di, a thachü kikemhie di Kepenuopfü a se di mhachülietuo ga, ikecü letaya. Derei Kepenuopfü u weaknessko rei khapie puo limit chüwaya mo. Kepenuopfü mhapuo chüta liro, puoe puo instrument puo tou pfhülieya. When God wants to do something, he'll find the right instrument. He'll find the right person. No mu a kecü. Mu puoe vessel, ndie, gali, methuokecü sü pfhüya. He looks for a vessel that can be used, that is empty. Kepenuopfü uthuo u keleu chükecü sü rei mo di, Kepenuopfü no a seliecie, ikecü hau mehoya. Kepenuopfü meho ba di a ruopfü khapie themia hau kechu chüshütuo. God is looking for an empty person. Ndie, mhale a kemo sü pu ba mo, ndie, ignorant chükecü sü pu ba mo. Derei, se di Kepenuopfü la nu u chü kemethuoshükecü. Mu Kepenuopfü sikecü themia pfhüya. Puo ruopfü we u kechu chüshüketuo la. Sie vadopuo Kepenuopfü u kelhou nu kerhu mesa mo tuoketako, hako rei puo bu biewa di, Ukepenuopfü u bu u se di mha chünyüya. Na no uko silie vituo mo mo ga? Uko rünuou meho zü shie, dinuou meho zü shie, puo thuo puo gei zokecü puo zivi puorei tuo mo. If we look at the clay, there is nothing noble in being a clay. It has no beauty. It is just a clump. In fact, it messes up things. Just clay, nuoba, mud, zo zü shie sü. Kinu tirü teiki ro, kinu zo shierei kedelie di vor, u ki pete bie perhuwaya. Chü kemesa ba rei mha pete bie perhu. Rünuoe sikecü puo. Derei kecü puo ba. Lithou, skillful, se mhachü siyakecü dzie puo nu khashülie liro, se mha kezivi chülieya. The clay in itself has no beauty. It is just a clump. But in the hands of a skillful potter, it becomes something beautiful. Mha kezivi puo parlieya. Ukepenuopfü rei Jeremia gei vor di puo die khashü. Israelmiako ki rei pu di, a hidi chüshülie liro, haidi chüshülie kenjü me, nieko kelhou nu, idi pu. Israelko ki pukeba kemhie dieu zo shierei thie uko ki vor ba. Ukepenuopfü puo thuo puo khapie skillful potter, lithou, puoe mhachükesi lithou puo ze kemedzüshü. Sidi puoe puo krütu nu, therie ki puoe mha puo chüshü, vessel puo chüshü, pot puo chüshü, de puo kele tuolie mota. Siba di puo sü bie rhowa. Sidi sede kesa lashü. Sidi puo kele tuo nu parlie. We rei Ukepenuopfü bu nu u se nyü liro, mu hau liro mia puo kenie la rübei mo, kepelemia pete Ukepenuopfü dzie nu rünuo puo kemhie ba uko. Mu Ukepenuopfü u se di mhachüshünyü ba. Noe sikecü rünuo puo kemhielie vi mo mo ga? Noe Kepenuopfü ki kemhie mhodzü vokecü teiki, do you have a tendency to tell God what you can do or cannot do? Noe Kepenuopfü mhodzü vokecü ki, a n la hi chüshülie vi, moro a chülie kenjükecü, sikecü tendency baya me? Sikecü baya liro tsiedo uko thuo lelashü di, u submit chüpie, u khapie Kepenuopfü dzie nu khashülie. Sidi puo bu nu u rheishülie, u shape chüshüliecie. A thuo le ba u kelhou nu rei, u thuo mha puo le rhü tension rei kho setaya. Si ba di la puo dieko le lashü, idi u khapie puo tsükeshü. Derei puotei pete nu hi zolie motaya, rükra mo lataya. Di u thuo khapie puo dzie nu khashü. Niepuu, no a seliecie, a rheiliecie, a rheipie n thuo medo chüliecie kecü sü khashü sie, u kelhou mha kekra meja setaya. U kelhou nu tension vorkecü puo liro, Kepenuopfü medo ze kejowataya, hau la tension kekra vorya. Tension rei krata, mha u nou kemezhiekecü rei krataya, a thuo meho ba zü. Jakob leshü nu, Book of James nu pukecü, double-minded person isi. Kenou dokecü, hatie va, hatie va nyükecü. Mu sikecü mia unstable in all his ways. Puo cha pete nu puoe khrukhre motaya shikecü sü pu. Mu uko themia kekra zo shierei sidi lhou bataya. Double-minded, double-minded. Hatie Niepuu rei ba, puo die ze rei chü morosuo kecü sü le. De hatie u thuo u program ba, sidi kepetsu si tuotaya. Tension, tension. Derei mia puoe mha puo nu puo thuo puo khatuo shülieta ro, align chü tuolieta ro, puo kelhou smooth kuotaya, meju kuotaya, rü kuotaya. Mu thuo meho ba zü, uko themia kekra shi di lhou baya nhie kecü sürei le. Derei thuo tsiedo, Jeremia 18 hanu rei meho lashü, idi u khapie Niepuu dzie nu khashülie khe. Niepuu bu japie pete tsücie. Mu Kepenuopfü dzie nu puo bu nu u rheishü di mha kevi, mha kezivi puo par phrelie khe. Amen.